Mienh muoz, ih hnoi aengx caux yie mbuo daaih mangc yie mbuo maeqv mbiaeqc oc. Naaiv mbiaeqc naaiv haqv jiex naaiv. Naaiv ziux deix bun mbuo caux jienv yie mangc nziaauc naaiv yie mbuo naaiv deic-bung mienh maeqv mbiaeqc, maeqv hauh mbiaeqc daaih maaic bun Janx. Ndau naaiv oc, naaiv ga'ndiev naaiv, yie maeqv daaih zaangh jienv naaiv mbuoqc naaiv. Yie ziux deix daaih bun mbuo caux yie mangc nziaauc, lomh nzoih mangc nziaauc oc. Ndau naaiv oc, naaiv, jaax yie haqv daaih bun naaiv, yie haqv daaih, maeqv zaangh jienv mbuoqc naaiv oc. Deix yie haqv an jienv naaiv, yie heuc haaix dorngx mbiaeqc nor naaiv, hauv naaiv ninh hnangv nor naaiv, nzaanx nzaanx wuov, mv baac yie mv deix gorngv ninh gengh zien nzaanx go nyei, maaih jienv bom bom nyei, baac ninh nzaanx nyei mv hnangv ganh nyungc hauv nor zunv. Ziux jienv jiex mv maengx mangc gaax, maaih butv dorngx maaih mv maaih. Bom haqv dongh gengh nzengc maaih norm naaiv, maaih bom, jiex mingh mangc gaax maaih mv maaih. Mv benx mangc lorz naaiv ga'naaiv ziux deix mv njang, guaax ceix mangc nziaauc hnangv. Ziex nyungc ga'naaiv miev lo haiz bieqc lomh gorn. Juiz daic oc naaiv. Ndaangh nyei ndaangh naaiv haiz. Ziux deix mv diuh ga'naaiv. Mbuo mienh muoz-doic mangc gaax. Naaiv, ninh nyei normh dongh mv diuh naaiv oc. Gorn wuov, gorn naaiv oc, mangc nangv zien. Naaiv mbuo heuc hapc zueiz naaiv. Ninh ndaauv nyei, zueiz nyei oc. Zoux ndie nyei oc. Mbuo gaeqv daaih zoux ndie la'haic, nzauc sin hopv la'haic yaac maaih hopv nyei. Guaax ziux deix lopc daaih, mbuo mangc haaix nziaauc. Mv diuh yie mbuo heuc gorngv-jouh. Hiuv duqv mienh muoz-doic nyei hnangv nor heuc mv bei, yie mbuo heuc gorngv-jouh. Juiz haic oc naaiv. Ninh maeqv mbiaeqc juiz haic oc. Sieqv dorn cuotv ngaatc bung aqv. Meih cuotv haaix laah? Hiuv duqv cuotv haaix loh. Faaux ngaatc bung gorngv mbiaeqc nangv haic nor mv baac mv haiz klo mi'aqv loh. Hiuv cuotv haaix loh. Huv, jiex haic oc. Wuov ngaanc bung baac maaih mbiaeqc nyei, mv baac mv hiuv duqv ninh cuotv haaix mi'aqv. Bung wuov juiz cun nyei loh. Hiuv duqv mingh duqv mv duqv loh. Naaiv mv bom naaiv mv maaih norm. Fei, o, deix maaih i norm nor oc. Hnangv naaiv ninh zingx cuotv nangv nyei. Bom baav yietc ndau aqv. Naaiv, deix maaih i norm haaix jieqv nyei. Nyungc mbiaeqc naaiv. Huv, nziex faaux camv daic oc. I norm naaiv. Mv maaih, mv maaih, mv bei. Nyungc hauv naaiv ninh hnangv nor. Dongh diuh fai diuh nyei mv baac ninh bom bom nyei. O, faaux jiex mv hiuv mv maaih mv bei. Mv baac maiv hauv haic loh. Ninh jiex jangx cuotv hnangv nor. Bungx diuh daaih hnangv nor liuz ninh njiec ga'ndiev ndau mv bei. Cuotv daaih. Mv nyanc ngaatc nyungc maaih nyungc nor yaac hnopv maaih daic nyei mv baac ninh hauv gauh bieqc naaiv nyungc. Mv mangc daaih mv maaih aqv. Faaux jiex mv baac maaih hauv mi'aqv. Ndiangx-lopc faaux jiex hnangv. Mv nyungc ndaangh naaiv mv duqv nyungc ndaangh. Normh hlo mbuo mbuov nyei. Njimv cang daic. Nyei camv daic oc. Diuh gorngv-jouh gorngv naaic yaac zoux ndie nyei naaiv deix diuh oc. Naaiv maaih camv daic wuov. Naaiv ninh mbuo zorqv daaih an jienv hnaangx maeqv ninh njaeqc daaih hnangv wuov diuh Meiv Guoqv mienh zuangx diuh njaeqc nor. Maeqv daaih ninh yaac zorqv daaih huonx daaih, an jienv hnaangx huonx daaih nyanc duqv benx nyei, zong muotc zong daaih nyanc kuv deix nyei. Aa, naaiv mv maaih aqv. Njiec, maengh mangc gaax maaih mv maaih. Cuotv aqv bung gaax. Ndaauv aengx buatc deix ndaangh. Nyungc ga'naaiv ndaangh jieqv, benx nyanc fim nyei, mv baac ninh biouv ninh mbuo yaac zuangx daaih. Janx maaiz daaih bieqc gauh hnyangx wuov. Janx maaiz daaih dorh mingh zuangx daaih liuz ninh mbuo gaeqv ninh nyei ndaangh daaih zoux zieqv don la'haaix, zieqv ga'naaiv jei longc la'haaix. Yie ziux deix bun mbuo mangc gaax. Dorh baeqv mbuo, mbuo gorngv wuov nyungc ndaangh benx maaic fim ndaangh gaam nor. Yie ziux deix naaiv mangc gaax, meih mangc gaax zeiz mv zeiz oc. Zeiz nor dingh hnoi meih heuc daaih Facebook mbuox yie. Fai maiv zeiz nor yaac naaiv maaih camv nyei mv baac ninh nyei fim zoqc gau. Nyungc ga'naaiv ndaangh naaiv oc, nduov. Yiem naaiv naaiv. Naaiv mv nangc nzang daaih yie faaux jienv bung ziux. Za'gengh buatc maaih diuh naaiv, yie mbuo heuc jiex mba'zangv miev nor. Nyanc liuz zoux ndie-buv junc. Nyanc liuz wuonh zorpc jienv wuov orv wuonh daaih nyanc yietc duqv. Naaiv ninh mau nyei, wuonh daaih mau nyei, buatc haaix nor gox mv baac mau njaix nyei daaih yie zungv gaeqv jienv nzuonx ninh zouv nyanc, zouv jiux orv la'haiz, zouv daaih nyanc benx nyei. Nyanc zueiz deix mv baac gorngv mbuo ngaih duqv nor kuv nyei. Nyanc liuz ninh tengx mbuo junc, tengx aengx maaih qaqv nyei oc. Naaiv jaax yie gorngv diuh ndaangh nyei biouv naaiv. Deix maaih deix ndaangh biouv, ninh cuotv biouv daaih hnangv nor naaiv, ninh mbuo gaeqv daaih mingh maaic mv baac ih hnyangx duqv ziex hnyangx naaiv mv haiz longc aqv. Mbuo buatc maaih deix zouv hoqc ziangh jienv wuov, mv gaengh hlo deix naaiv. O, mbuo haiz nor ga'naaiv naaiv yie ziux faaux guatc mv benx oc. Mbuo nyei mv buatc oc. Ziux deix daaih bun juoh mbuo mangc gaax, ziux mengh nyei. Fatv deix mangc gaax. Naaiv yie mbuo heuc ndaangh jieqv nor oc. Naaiv ninh ndaangh dueiv deix maengx wuov, ndiev wuov mangc zien nyei fai? Wuov oc. Ndaangh dueiv hnangv nor. Naaiv ninh fim nyanc sopv-sopv nor, gaam nyei maiv im mv hoc naaiv. Dongh yie gorngv im maiv nyungc mv ndau mv buatc maaih. Maiv dangh se gorngv yie buatc maaih nor yie ziux deix bun jiu mangc gaax, jiu mbuo baeqv mbuo mangc gaax. Mv jiex maengx naaiv yaac maaih yietc bom naaiv hoc ga'naaiv ndaangh naaiv, corc ziangh jienv biouv nyei jiex maengx gorn naaiv. Naaiv ih hnyangx naaiv ziangh biouv gitv nyei oc. Gorngv maaih janx longc nor aengx hoc nyungc biouv naaic cuotv jaaix nyei. Gauh hnyangx wuov yie mbuo naaiv maaic zuqc duqv 100 000, 200 000 la'haiz. Hnangv nor, ziux deix naaiv daaih bun mbuo caux jienv yie mangc gaax mbuo nyei waac hnangv yie mbuo nor fai mv hnangv. Mv nyungc naaiv yaac mv hiuv duqv nyungc ndaangh naaiv, yie zungv gaengh buatc jiex yiem naaiv. Yie mbuo Naamh Bung, Jaav-Zei Guoqv Naamh Bung deic-bung cingx maaih. Naaiv mv benx nyanc, yie mbuo mv nyanc jiex ninh nyei fim. Yie buatc ziangh biouv la'haiz nyei ndaangh yaac mbang ngaengc nyei, mv benx zieqv naaiv yaac mv benx. Naaiv ziux deix, naaiv ziux deix daaih, yie mbuo hnangv nor maeqv mbiaeqc oc. Bun mbuo caux jienv mangc oc. An jienv naaiv, yie maeqv. Yie aengx ziux deix, yie mbuo hnangv nor maeqv mbiaeqc oc. Maeqv mbiaeqc naaiv, maeqv naaiv hauh mbiaeqc. Gaax yie mbuo hnangv nor maeqv. Yie mbuo maeqv nyanc nor, zinh ndaix mbuo maeqv nyanc nor ga'lengc deix, baac yie mbuo ih zanc yie mbuo maeqv maaic ninh mbuo oix longc hnangv nor, yie mbuo hnangv nor maeqv. Tov mbuo mienh muoz caux jienv yie mangc gaax yie mbuo maeqv hnangv nor oc. Naaiv hnangv nor, yie mbuo fiou daaih. Aqv naaiv ndutv. Norm naaiv nangv nyei. Nangv naaiv lopc duqv gox deix nyei. Ninh gorn ninh lunx ndaauv nyei. Naaiv yie mbuo nyanc nor longc ndaauv nyei. Baac naaiv gorngv nduov janx longc naaiv, nduov longc nangv nyei. Longc naaiv aengx hlo mv baac ninh longc duqv hnangv nor, hnangv nor naaiv. Naaiv yietc namx lengh deix baav njang hnoi nor ninh mbuo corc aengx gatv, gatv deix naaiv dueiv, gatv deix naaiv gorn naaiv bung naaiv, ninh mbuo baav ninh mbuo zorc hnangv nor, zorc nzueic daaih. Ninh mbuo cingx daaih nzaaux, nzaaux nzengc daaih aengx wuonh wuonh daaih liuz aengx ziemx namx daaih, zaangh jienv yiem zeiv-mbuoqc liuz aengx zaangh jienv wuov nyungc ga'naaiv mbuoqc. Nor ninh mbuo zaangh ga'naaiv nyei mbuoqc, zaangh hmeiv la'haic zaangh nyungc ga'naaiv nyei mbuoqc wuov nyungc wuov, zaangh yiemc ga'nyiec, bun ninh mv haih tong, yietc mbuoqc mbuoqc nyei. Yie nzuonx nor yie ziux deix ninh mbuo zoux deix wuov bun mbuo muoz-doic mbuo. Yie aengx borqv jienv naaiv norm video mingh bun mbuo muoz-doic caux jienv yie mangc nqa'haav wuov douc oc. Naaiv daaih yie maeqv. Muoz-doic mbuo hnangv nor caux jienv yie mangc maeqv. Mbuo hnangv nor maeqv mbiaeqc liuz aeqv, dangh yie nzuonx yie aengx yie dorh mbiaeqc mingh maaic nor yie, buatc ninh mbuo wuonh nor yie ziux, ziux deix bun mbuo muoz-doic daaih mangc. Naaiv nyungc norm hmatv jieqv nyei, buom baav ninh hnangv norm hmatv jieqv nyei, buom baav yaac maiv yaangh nyei. Norm hmatv gauh nangv deix mi'aqv. Mv buom naaiv gengh camv jiex loh. Jangx yie mangc yie lorz nor, mv maaih jiex yietc buom ndongc mv buom camv yaac mv maaih ndongc naaiv hlo. Maaih nyei mv baac ninh gauh faix naaiv. Mv buom naaiv gengh maaih hlo jiex wuov buom aqv. Nzueic jiex. Duqv oc. Ziux deix hnangv nor. Liuz dangh nduov, yie nzuonx mingh yie aengx ziux deix bun mbuo muoz-doic caux yie mangc ndau wuov, yie mbuo hnangv nor maeqv oc, hnangv nor wuonh, tov zuiz, hnangv nor zoux, ninh mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor wuonh oc. Mv douc nor njiec mbuo naaiv dangh yie aengx ziux douc borqv jienv naaiv mingh. Tov mbuo mienh muoz-doic caux jienv yie benx mangc mv benx mangc, yie naaiv ga'naaiv ziux daaih maiv njang aqv, ziux daaih mv nzueic. Mbuo benx mangc mv benx mangc mbuo guaih caux jienv yie mangc oc. Naaiv yie aengx buatc deix nangh-fim dongh ndaangh nyanc fim wuov hoc wuov. Mv aengx naaiv ga'naaiv gengh mv nzang haic, ziux daaih mangc mv hiuv mv bei. A'jeiz gorngv mbuox gorngv, mbuox dauh juoh gorngv ndaangh-im nor wuov aqv. Dongh ndau nyungc naaic ndiev wuov, wuov deix maaih deix ndiev ndaangh norm muonc nyei. Mv deix maaih diuh yiem naaiv naaiv, diuh ndaangh norm muonc mv maengx naaiv, norm dorngx faaux naaiv naaiv. Liuz deix maaih zuqc bom. O, mv jiex maengx maaih bom naaiv. Hlo deix nyei, mv jiex maengx mv bom hlo deix nyei faaux mangc gaax. Naaiv mangc ga'naaiv ziux mv nzang. Ziux daaih duqv baeqv mbuo gox aqv. Mv mangc duqv zien mv zien mv bei. Faaux naaiv mingh ziux gaax ninh nzang deix mv nzang. Mv deix maaih diuh nda'maauh nyei mv duqv zoux. Zieqv ga'naaiv loh. Zieqv don nyei ga'naaiv mv bei. Juiz haih faaux faaux mv duqv. Njang deix. Dongh ndau wuov. Mv ziux zuqc ninh dueiv. O, mangc buatc ngorc nyei loh. Wuov maengx wuov, diuh maaih jienv dueiv maengx wuov. Bom camv nyei oc. Bom nor. Naaiv ninh nyei ndaangh hnangv ndau oc. Korv-fiqv yiem norm ga'naaiv naaiv ziux mv njang yie. Longc daaih lauh haic aqv ninh. Ziux fangx nyei dorngx naaiv ga'naaiv mbung mbung bieqc camv haic, lueic dorh mingh cingv janx tengx nzaaux. Naaiv loz haic aqv. Maaih nyaanh maaiz guaih longc daaih, longc loh ga'naaiv daaih. Nzaaux naaiv loh ga'naaiv daaih longc daaih yaac maiv lauh, longc duqv lauh, longc duqv yietc hnyangx lengh. Naaiv oc, mangc duqv zien nyei haic. Normh hnangv nor, muonc wuov, maiv maengx buov yietc zeiz nzengc wuov. Naaiv maaih biei diuh, biaa juqv siec diuh, hietc diuh, nduoh diuh naaiv. Ninh nyei ndaangh hnangv nor naaiv. Ndaangh gox hnangv nor, mv nyungc naaiv zieqv mv benx nyungc lorqc, nyanc fim im daic wuov. Baac im daaih mbuo nyanc guenx nor ndaang nyei, mv hiuv yie buatc kongx haiz ngorc aqv loh. Wuov ziux daaih bun lengc jeiv nyei, bun taux Meiv Guoqv mienh muoz mangc gaax yie mbuo naaiv ndaangh fim caux Taiv Guoqv, caux wuov Janx-Lauv deic, Janx-Lauv Guoqv nyei mienh. Yie buatc mbuo ndaangh fim, yie buatc mbuo ziux daaih, maaih dauh dorc ziux daaih yie buatc ninh jiex jieqv deix hnangv yie mbuo jai gorngv nyungc ndaangh jieqv nor, mv baac mv hiuv duqv mbuo nyei wuov nyungc wuov ndaangh im fai ndaangh gaam yie mv hiuv. Mv baac yie mbuo nyungc naaiv ndaangh im, a'jang wuov nyungc wuov gaam nyei, mv baac sopv-sopv nor. Maaih camv nyungc nyei lorqc, mv guai zingh haic janx nyanc jiex nyei se dongh nyungc. Naaiv janx haaix dauh yaac nyanc, dorh cuotv hei maaic yietc duqv. Ih zanc naaiv hnangv a'jang mv diuh faix-faix naaiv duqv hietc cin. Maaic bieqc hei ninh mbuo maaic cuotv nor, mbuo maaic bieqc mv hiuv, mv baac maaic cuotv nor yie mbuo mingh maaiz nor, ninh mbuo lomh mv diuh hlo naaic, ninh mbuo longc hietc cin yie mbuo mv maengx jaax-zei nyei nyaanh oc. Jaaix nyei, naaiv mv maaih aqv, maaih zoqc nyei ninh mbuo mv nangc maaih mienh lorz duqv daaih maaic. Longc jaaix nyei ninh mbuo yaac longc, maaih mienh ninh mbuo nyanc guenx nor ninh mbuo oix nyanc daaih ninh mbuo yaac maaiz nyei. Hnangv ndau hlo nyei, borqc guaaic hlo nyei mv deix naaiv nor daaih 10 cin la'haaix, ziepc cietv betv cin la'haaix, 20 cin yaac maaih, hlo nyei nyungc 20 cin yaac maaih. Maaiz maiv nangc gaux nyanc aqv. Yie mbuo nor yie mbuo ganh lorz duqv deix baav nor duqv nyanc hnangv. Dangh naaiv yie haqv jienv mv deix, hnamv jienv tor duqv ndortv nor yie haqv dorh nzuonx mingh nyanc loh. Hnangv nor yie ziux deix bun lengc jeiv nyei bun dauh baeqv mbuo juoh mbuo, ninh mbuo mangc dauh wuov. Yie jangx maiv duqv, mv nangc duqv baeqv nyei mbuox. Se hnangv nor hiuv duqv gorngv yie heuc baeqv nor baeqv hiuv duqv yie nyei aqv. Hnangv nor oc. Setv mueiz zungv maeqv duqv daaih loh. Jiex yie gorngv wuov, mv nzunc maeqv duqv daaih hnangv nor naaiv. Pai gau njimv baqv nyei buoz siqv nzengc loh. Baqv zuqc nor dorngx naaiv, caux mv maengx bung naaiv, deix mv jieqv yaac mv hiuv duqv. Haiz baqv cingx nor dorngx nyei. Maeqv duqv daaih. Yiem camv haic oc naaiv. Nuih daaih mv dangh naaiv mbe. Naaiv gorx kouv daic loh. Yie nor guaix tor njiec douc, douc nor guaix ndiangx-dueiv. Tor njiec daaih. Tor njiec naaiv daaih haav naaiv. Haav nduix nduix nyei naaiv. Haav duqv daaih oc. Mv nzunc naaiv. Naaiv haav daaih se hnangv nor oc. Naaiv ziux deix bun mbuo mienh muoz-doic caux yie mbuo mangc naaiv nyungc ga'naaiv ndaangh-fim haav daaih se hnangv nor, ninh mbuo maaic wuov daaih hnangv nor oc. Nor fiou njiec njimv naaiv. Naaiv bieqc haav bieqc fiou njimv aqc duqv gau. Hnangv nor laengz zingh camv. Hnangv nyei jienv mbaeqc wuov. Nyei ndiev ndoqv faaux daaih, yaac jiex jiex, jiex horngz wuov, jiex nor dorngx mangc nyei ndeic ndeic jiex njang juov naaic cuotv daaih oc. Ih taux naaiv, yangh ndiev maengx, ndiev mangc hnyouv njang ga'ndiev maengx ndoqv naaic, maengx njang naaic faaux daaih. Huv, sieqv dorn nyei jienv naaiv, hnyouv sieqv oix daic aqv, lungh aanx pien daaih nyei. Kouv hoc, lorz zinh nyaanh naaiv. Kouv cuotv nyanc nyei taux naaiv jaa jangx taux cie daaih hnangv. Naaiv, nyei an jienv maengx wuov. Lorz yietc an maanc duqv deix hnangv nor hnangv oc, muoz-doic aac. Naaiv taux cie daaih. Zorqv cie tor jienv nzuonx maaic loh. Hnyouv sie gorx daic aqv. Yie daaih mv sie, m'sieqv dorn sie gorx. Sie ziqc siangx aqv, sin zinx nzengc. Hnangv nor oc, laengz zingh camv oc. O, jaa yie gorngv yie bun meih maiv mbiaeqc nzuonx daaih yie laengz jienv ziux deix ninh mbuo zoux mbiaeqc nyei dorngx bun mbuo muoz-doic mangc gaax dongh naaiv oc. Zanc naaiv ninh mbuo aengx fiou deix mbiaeqc kuqv guangc mingh. Fiou deix mbiaeqc gorn hnangv oc, mv zeiz mbiaeqc kuqv naaiv hnangv nor fiou daaih nor. Mv dauh naaiv buatc mv zoux longx ndongc haaix, maaih deix wuov zoux longx nyei. Naaiv ninh jangx zoux hnangv hiuv mv bei. Naaiv ninh mbuo fiou mbiaeqc gorn la'haaix, gaatv mbiaeqc dueiv la'haaix guangc. Nor zoux daaih. Daaih naaiv ninh mbuo wuonh daaih zaangh jienv mbuoqc nor, yie mbuoqc mbuoqc nyei naaiv. Yie mbuoqc mbuoqc nyei, daaih mbuoqc naaiv ninh mbuo zaangh jienv deix yie zeiz mbuoqc liuz. Ninh mbuo cingx daaih zorqv norm mv yiepc naaiv zaangh jienv cingx gorngv wuov. Naaiv ninh mbuo wuonh daaih hnangv nor, ziemx naaiv liuz cingx, ziemx liuz naaiv nor, ziemx naaiv wuom zaangh nzaaux nzengc mingh, ninh mbuo cingx daaih aengx zuqc daaih zaangh daaih mbuoqc. Wuov wuonh jiu ndiu, janx naaiv buov jienv douz wuonh oc, siou oc. Nor deix ninh kangx daaih zoux nqaai yaac mv bei an jienv ndau gu'nguaaic wuov. Buov jienv buo norm caeng. Wuonh daaih aengx zuqc cuotv naaiv daaih zoux naamx daaih. Daaih ninh mbuo aengx nzaaux, nyiemz wuov ninh mbuo aengx nzaaux nzengc daaih cingx. Hnangv nor laengz zingh mbuo mienh muoz-doic caux jienv yie mangc oc naaiv. Mv benx mangc ndongc haaix nyei ga'naaiv ziux deix mv nzang mv baac guaih mangc hnangv, guaih mangc nziaauc. Mbuo muoz-doic buatc. Mv yaauc ndongc haaix mv baac mbuo lomh nzoih tengx jienv yie mangc oc. Laengz zingh camv.